Bunyi sampi, kalungné apa sampi, kalungné apa? Adén cang nak kerauhan kuwi kuwi bungut. Yén kéto kerauhané Betara nyén ngencegang? Betara nyén ngencegang? Sang Hyang Kaung. Adi, ho? Asal nak bajang lewat lén kerauhané. Kéngkén? Wih. Berarti Déwi lewat. Iya, nak tua lewat lén kerauhané. Kéngkén? Berarti jijik. Di sidang Betara. Aduh. Ya barang lagi honor. Kanan ya, Betara bungut. Apa? Kanan. Sing Betara. Benyawan basan gumi nak Betara-Betaran. Ulang ya. Lah, awalnya langsung nang Betaran. Betawang timbal jantungan belang. Kuek, kuek. Aduh. Nolak nih sih. Watangan. Sing makaput dan putih ada nak watangan. Baru ungkapin lén siap di sini. Iya, iya. Watangan ada pengayah. Ngawang watangan siap di sini. Aduh. Mana demen tadi. Kadang-kadang pedaging juring. Ada nak calonarang perlombaan. Sakit misi juri di depan. Makanya demen ngigel di Art Center. Ané nganang demen? Apa sing demen ngayah, Man? Ngajagang seni budaya, Man. Saja. Pipis, Man. Oh, Man. Oh? Manpis. Sing manpis nih. Jadi manpis. Sing manpis yang mulai, Bang. Tadi ya? Pinggir ayin kan nih. Sing. Ngayah malu minyak ada picu. Ada, demen. Tunggu dong, Bang. Jadi yang ngayah baju jujur. Ada yang ring sor ampura. Ring sareng sami ngajagang Bali jebos sesuatu. Wéh! Cing nih. Maksudnya? Awak ki bungut ngomong. Maksudnya? Dija cing ikan nih. Dah, di Art Center. Kok tawang di Art Center pelaji nih ngomong. Maksudnya ini? Sesuatu. Om Swastiastu. Apa bahasanya? Om Swastiastu. Nggih, ngénten. Ada bisa Om Swastiastu. Oh, jak abedik san ada masaut. Liunan kenyel di pekerjaan. Makanya nyak bin tingali di muka lén demen tuh. Nggih. Om Swastiastu ambil ngoyong. Teriak kalau ya kosan hidup hidup. Makanya hidup dia di Bali, Bali itu bumi internasional, sing nasional, dan kita bergaul dengan kancah internasional. Makanya dengan apa penyakit lacur. Dadi nak Bali lah kan dengan apa penyakit lacur. Ngomong ki ngomong penyakit lacur, apa penyakit lacur? Yang jenis penyakit, pang tawang kuda jenis penyakit. Apa kuda jenis penyakit? Papat liun penyakit. Papat. Papat. Apa sih? Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Lu. Penyakit bangsat. Empat. Penyakit setia. Yén penyakit lacur. Trek. Kulenan. Kusta. Penyakit lacur ngenah sing ndang beli sabun. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih. Hah? Stroke. Leper. ginjal, kanker, yén sing sugih da stroke. Mati nasinya. Sugih malu mara stroke. Yén stroke malu nu lacur bangké. Zaman yang ini yén ba sakit sing ngelah pipis bangké jawabné. Yén ngemang obat gratis. Héi. Déwa. Yén penyakit bangsat. Yén penyakit bangsat kencing manis. Adi, oh. Asal nepukin manis-manis kita ngencingin. Penyakit bangsat. Playboy. Sing ngelah penyakit itu. Hobi. Yén penyakit setia. Ejakulasi dini. Wéh. Maksudnya? Adi ejakulasi dini penyakit setia. Ejakulasi dini penyakit tersetia di dunia. Makanya ampura titiang nunas ring ibu-ibu penonton sané wénten iriki, yén bapakné ejakulasi dini, itu wadina depin. Adi. Berarti bapakné ejakulasi dini itu bapakné setia. Kéngkén? Longané ejakulasi dini ajak ibuné. Ketimbang ejakulasi ditu. Apa béné ejakulasi dini ditu? Bahaya. Ini penyakit itu. Oh. Makanya kayak dicampur aja dan ini tiang balian sing tiang aja mangku liu. Bejak tiang jak wanén, jadi jak léak seluruh dunia kaundang. Kalau kan mangku nih lawan. Nah, Calonarang gumi tenget, itu jelék, dini luung. Wah. Sangkit sing ngaco tanah menyekan. Apa nyet perasaan? Karpet. Akhirnya demen lagi. Oh? Serius, jadi jenis penyakit badawang. Kéngkén? Makanya penyakit tuh ubadina, Pak, Ibu sareng sinami, ampura tiang ten dagang ubat, yén penyakit tuh ubadina. Baik. Kéwala cegah. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Awinan judul PKB ini apa? Karang awak. Karang awak pang bisa nyaga ukurannya pedidi. Ni pang cawang malu ukurannya. Oh, ragané harus jaga. Oh. Yén bahasa nu layah tuh ngomongan dini, Mas. Stres nantinya. Nah, cara mengurangi penyakit kéngkén? Mencegah. Mencegah. Caranya mencegah kéngkén? Kéngkén? Contoh kecil dari segi makanan, ampura Bu, tiang nggak sombong tetapi seken. Yang pergi sugih dia. Mangkin kan dia pinjam amplopnya kaserin si panitiané gitu. Pun sugih. Oh, amplopnya serin panitiané. Jadi, pipis nih. Lapis. Nah, ini jalan demal. Coba kéngkén, kéngkén caranya? Cara mencegah, ampura Bu, sira jadi ki orang-orang sibuk, orang-orang karir, ibu karir, bapak karir, tiang jodohin tiang menjelma karir mesti. Kalau karir tiang wah dari pergi no. Yang man cara tiang megalan mangkin umpamanya nang ji 1 juta, Hah? Makanin setiap hari tiang ampura sombong tetapi sekitar 900 ribu dia makan. Ngigel ji 1 juta makannya 900. 900 makan? 900. Ben 100? Bagi telu. Besik. Bang reramun ini 30. Dua? Anaknya 50. Ben 20? Bang kurenané. 900? Oh, cang makan. Wih, semengan apa makanannya? Sate kambing, panes. Sungai itu? Pé guling. Sanju? Pé cicing. Panes sekarang goban tiangnya barak, yang gobannya agak kuningan, Pak. Makanya yang tiang Bali umayannya kurenan dia sepanan melipstik. Lung tumpuk melipstik, ya kejar kambing sama gendolo bungusnya. Yang nak sing enak ati menyama aja ya. Sing enak ati. 900. 900 sing jari ci. Kéngkén? Tadi pergi no man megelan 1 juta ini makannya wakil 5.000. Semengan gerang. Tengah ini gerang. Petengnya gerang, sing ada apa megerangan. Makanya tuh kita lo somah. Kéngkén? Ci nyuang pianak anak suba gedé. Ayo. Ci bebang anak yén somah cini. Ayo. Somah cini bebang jadi seorang ibu. Seorang ibu. I B U. I. Insan. B. Budi. U. Utama. Ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Oh, makasih wahai kau para ibu. Hargai seorang wanita yang bernama gerang kan, yang megerangan. Cing. Panes. Hargai seorang ibu. Hargai. Wih, mau kuah bungut cini. Oh. Ci, ci kudu makan 900. 900. Kurenan cini? 20 tali. 20 tali? Oh. Tuh, menghargai seorang ibu gitu. Mau bangsat cicing dia, Bang. Wah, bungut cini kan saya nih seorang ibu. Ci sing nawang politik. Kéngkén? Yén yo bang bas liu, yo jegég, yo memitra yén. Lo kan yo bedikan cang ganteng, cang lincah. Nah, Kéngkén? Ci ngelah sikut itu. Politik iki. Ci makan semengan apa? Hah? Semengan apa makan? Kambing. Tengah ini? porsi. Yang satu porsi. Yang satu sok. Dua porsi. Wah, satu sok. Kecil. Maksudnya? Ci mara ngamah 10 tusuk, 20 tusuk. Yén cang semengan gerah. Oh. Pemainnya gerah. Sanyo gerah. Udah ukun cang ngamah gerah. Amat. Ci mara katéhan ngamah cang ukun ngamah sing sombong. Bener undang dia ke suruh Bali nu. Eh, jelema stres sih. Eh, stres. Eh, gerahnya apa mau kaji? Jangan belum tampil di dalam, ah. Mau tegaran cicing sama kudu-kuduan. Wong nalo buci nih. Oh, belang. Aja nih. Aja ini nih. Eh, biar makannya cang rendah, cang ngelah tujuan itu, cang ngelah cita-cita. Aci mara ngelah cita-cita. Cang cita-cita tabin lo tangan. Wéh, penyanyi kan, Not? Lo mau bener. Bandingkin ci makanan ci poya-poya, ci sing ngelah cita-cita, paling akat ci dadi bingkil. Dadi apa? Bingkil. Jelek bingkil, ya? Mending ci umpamanya makan gerang, cita-citanya? Dokter. Ada nak ngugu. Bingkil. Makanannya gerang, cita-cita dadi dokter. Wéh, maksudnya? Hidup zaman jani perlu ngelah cita-cita, banyak semangat hidup. Maksudnya ngéngkén? Yén dokter tawang ci luung. Di jani luung dokter, ya? Luung dokter, ya? Oh. Mara mriksa. Méngkén? Satusan. Kalau dadi dokter, bepipis kan matanya. Misalnya dadi dokter, yang ngalan dadi Déwa Hyang, bisa jadi. Oh, belar, Ci. Iya, banyak gedé, Bayu. Maksudnya? Nyuntik ping 100. Tak. Resep forplas. 350. 350 penghasilan dokter. Mana? Yén cai bingkil. Kéngkén. Ngoyong di bingkil. Begitu? Ada nama pasal ban sepeda bedah. Nah. Bak niki ban sepeda tiang bedah. Meriki waktu Gus. Oh. Nyemak anak-anak, nyemak anu cik letok, letok. Yang mati bungut dia ngomong pen listrik mati. Oh. Eh, bungut ci luak oli. Udah niki bak 5 tali Gus, itu dong bingkil lé. Jelek bingkil. Hah? Ban hasilnya gedé. Bener. Yén dokter luung. Ban hasilnya gedé. Bener. Jadi jangan besit pamungkas menakon gén ci. Kéngkénan. Kén dua kan bingkil, kén dokter. Jelas dua kan dokter. Sing ada unek. Bukti nih. Ampura yén wénten niki dokter, ampura nih. Bener kan dokter, dua kan bingkil. Bukti nih kéngkén. Bukti nih cang dadi bingkil. Hah? Si dadi dokter, bener. Jadi cang dadi bingkil, muka bingkil. Kéngkén. Ada nama pasoh, hah? Apa motor mati? Bener. Orangnya cang hidupan ngidang, cang hidupan. Yén ci dadi dokter, bala jelema mati ngidang hidupan. Ngomong. Aranin delanin awak kol dan nabrak puso. Ci jelema tunggak. Bentat kuangan pentil mesisa, ci. Woi, maksudnya? Cicing ci doang lo. Yang jelema mati dia ke dokter ya jauh. Iya. Tanam ke semua. Nih. Ini bungut sini. Nih, kan dua kan bingkil ya. Saya tinggal kita dan nanam sepeda motor. Sepeda motor lagi mabenan sing. Kalau dari bingkil. Ini bicara kuan cara beduda ci doang. Ini beduda. Malah bingkil. Ini si Aju ngomong beduda nang lah presiden. Secara cai beduda lah presiden. Lah. Angin presiden beduda. Beduda lah presiden. Berong lah presiden. Bojog lah presiden. Wih, yang bedudanya presiden, eh? Nano biru. Yang bojog? Rai Pini. Yang ratu sih, yang berong. Asal guna kememegang, asal guna kalah kememegang. Yang cara beduda, cang. Hah? Sing kéngkén. Wéh. Bener cang beduda siapa? Awang ci beduda nih. Dijane jelek bedudane. Tongos di kotor. Oh. Hidup di kotor. Benawang ngurak-ngurak kotoran beduda tiang. Yang ci dadi manusia pangan di siman ieu nyawan. Kéngkén nyawan. Tongos di bunga hidup di madu nih. Nyén nyawan. Cang. Tetapi kingsa. Kéngkénan. Jet misi racun. Ternyata belum ci berpikir. Maksudnya kéngkén? Ci menang gobo kalah daging goboan ci deken serem segala ci berpikir. Maksudnya? Yang jet misi racun tapi bungut misi madu. Ci sing sudah kén racun kén madu. Wah, panas. Cang cara apa, Cang? Cara beduda. Cara beduda, ci cara nyawan. Jadi cang metakon ben ci. Kéngkén. Yén longan nyawan kén beduda. Jelas luungan nyawan. Nyawan. Adi kén luungan bunga kén kotorané. Luungan bungané. Kén swarganan bunga kén kotorané. Swarganan bungané. Menurut nyén? Nyawan. Kan baru menurut nyawan. Baru menurut sepihak tuh. Kéngkén. Yén saja bungané umpamané bungané swargan, jemak bedudané, cang di bungané. Kéngkén. Sing sakit akan bedudané. Sakit. Sakit. Jemak nyawané, cang di kotorané. Bener. Sing sakit akan nyawané. Sakit. Sakit, makanya surga dan neraka adalah pilihan. Life is choice, happiness is choice. Kebahagiaan adalah pilihan, hidup adalah pilihan. Né kéweh ngomong ngajak lemah kéné, Pak. Umpamané yén ci bang cang somah cangé nyak ci. Hai. Adi ci sing nyak. Kéto kurang ci cari céléng. Kan jelék menurut ci. Menurut cang Zaskia Gotik. Yén ci bang kurenan cang ci nyak. Nyak. Baik, baik, sini, Pok, kan. Bang, kayak tomblok lindris, Pok. Bang nomblok banyak. Dia ngopi. Ngopi, ini bah sombong. Sombong, ya, kan? Ampura Ratu Ida dané titiang sareng sami, niki timpal titiang yén ajak ngigel joh akuatis selebritis padahal di désanipun ada nawang. Sing éngkén biar itu yang penting kan liu lah kurenan kan. Tapi ci ya. Jadi lu lah kurenan. Bah. Tapi ada kéngkén, kéngkén, kéngkén. Pragat kan di kreditan motor kini sing ada kandang lénan ke kurenan lu. Men kéngkén kenyataan lu. Tapi lu kan lah kurenan apa repotin janji? Kéngkén. Orang cang nyangkutin sing. Tadi. Oh, sing. Kurenan timpal lumayan. Lagi. Masa aja né telu cing laporan berarti yén cai ngalih kurenan, yén sing ngangon guna-guna ngangon pesta juno sing itu sing mungkin laporan telu. Wah, nol otak. Kéngkén. Terus. Asli lu iya. Kéngkén, ah? Boleh aja, Ci. Beli Bangli. Oh, nya. Jangan mau dakon amon tuh. Di kota ngigel itu patuh cari umat sini. Kéngkén. Ci nawang apa orang ci guna-guna? Ah? Ci nawang pes rajuna. Ai. Né, apa mau pecatan bungut né kena otakné. Kéngkén. Ci zaman jani igel di kota do, ini tuna-tunané masalah guna-guna pes rajuna. Zaman jani sing perlu ngaba pes rajuna. Mana né perlu? Rajuna ngaba pipis baru perlu. Ada cangénya. Sangat. Nama panggilan di kampung. Oh, nama panggilan? Nama panggilan di KTP lengkap né, Len. Né. Misi Juno dan Nama panggilan Sangar. Sangar. Sambungannya? Juno. Coba gabung. Sangar. Juno. Né. Ngerti lah, lu lah kurenan sing nyetain nganggo guna-guna. Tiang pekak tiang balian sakti gitu. Woi. Pas lu cing ngubah bungut apa bang cing amah? Dak, dak. Cing, apa bang amah kurenan nasi? Men tekan nasi ini. Bas. Tekan bas. Meli. Bisa malah pipis. Tunggu jang situ beratan, jangan ngubah sing beratan. Woi. Oh. Biasanya kucit tuh di kita dari céléng ada-ada. Né bungut tuh bos jaba pete-pete kan. Badah ci dasar ngalih kurenan sing bisa. Kéngkén dasarnya. Ampura, Pak, tiang mula niki ampun tuting jelék tiang niki. Jelék né kudang melah né bangké budal. Yén tiang ngalih kurenan dulu mulai pekak orang. Kéngkén. Ngalih kurenan mau apa? Angon seorang istri. Angon seorang ibu. Ah? Seorang istri. Bener. Coba yang nganten Pak Jepok apa namanya? Apa dia? Iswan. Istri. Ini? Istri. Sing dulu? Istri. Makanya tiang pekak tiang nuturin yang ngalih kurenan alus caranya sing perlu ngaba guna-guna, sing perlu ngangon kesugihan. Kéngkén cara? Lu dasarnya. Lu? Bibit, bébét, bobot. Bibit, bébét, bobot. Asal tingalin lah di jalan cang bekena, Bang. Kéngkén. Uling di warnan BH kena, Bang. Uli warnan BH. Warnan BH. Wéh, iki sing ngengang. Kan masih bocah sama cicing ukut-ukutan. Ya nanti mau warna BH selem. Dah jual. Adi, yo. Nak lu homel. Adi. Pang sing kena dagingnya. Ya nanti nak lu mau warna BH barang. Dah jual. Adi. Nak emosian lu. Ané meyang itu aku taruh pramut. Warna panas rapi dia waktu. Wéh, oh, awak iki Betara Brahma melinggih di BH né. Wah, sing Betara Brahma di BH né. Bener. Warnané barak. Warnané barak. Mani ada BH DI, cang duweg. Iya, nanti nak mau warna BH putih. Itu juang. Adi. Nak lu ke dewan-dewan tuh. Yén sing dadi mangku dadi tapakan. Tujuannya? Wah, beda dadi balian tuh bahaya aja nggih pinglasin nyuk kan. Men kéngkén carané ngalih. Yén mana lu di jalané pang sing mau BH. Yang juang tiang bulat yang kedlung lah, berarti kedlung bakat sing mau BH. Sing mau BH? Sing mau BH. Tuh. Adan bu ampura uling di adan kurenan. Sing teken-teken cang matakon, nyén adan kurenan ci katelu nah? Oh, kan sing bedik. Aja ngelah kurenan telu. Nyén adané, kuda nomor pin. Mani cang megelan ci jumah Calonarang. Eh, seken, seken kurenan. Rahayu kena cangé. Seken, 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 kena jelék. Ah, mau timbal yang pang bener cang makau. Yén dia mau kena jelék, pang lung batis ni. Adané. Oh, ané pertama ini, ini sami pirangin adan kurenan dia ketelu, jak ketelu meleret lo mecing-mecing. Ané pertama? Ané pertama Stefani. Ané kedua? Stresnawati. Ané ketiga? Sinangwati. Jani banglah mitra bensik. Nyén adané? Asmayanti. Oh, onyang penyakitan kurenané. Ah, onyang makili bangka. Tapi endo lagi tuh dialih. Nah, cang matakon artiné onyang memanakan kurenané. Memanakan. Ada yang ci bangkung kurenan kayé. Alusan bungutné bedé. Jero, ketiga, rabiné ampun madué nak alit nih. Alusan bungutné. Tunggu, artiné onyang mengelah pianak. Onyang, onyang. Oh, ketelu. Astungkara telu mengelah. Oh, onyang masih sekolah. Astungkara yang ngigelin saya ngidang lah nyekolahang panak, makanya saya tiang alih pang ngidang dia nyekolahang panak. Ané pertama kelas kuda pianak? Kelas biasa, ané pertama. Ah? Ba kelas lima, ba kelih. Ba kelih tuh. Wow. Ané kedua? Kelas dua. Oh. Ané ketiga? Kelas satu. Iya, onyang ba masuk. Ah, onyang. Mungkin paling nakal. Masih ada nakal, ané paling bangsat tuh dah orang. Ané paling bangsat tuh. Ané kelas satu. Artinya? Asal lagi masuk, harus ada kan kan kelas lima nih malah nggak masuk. Kan sing kita agak kewahan masuk. Kita nak kolam panak kita paling bangsat kan? Ané kelas satu. Ané kelas satu. Asal lagi masuk harus ada kan kan kelas lima nih malah nggak masuk. Nah, agak beleran betul. Nah, kelas satu. Asal lagi masuk. Malah ngaji. Woi, wow. Ben mani yén kéto panak ci nakalé pentil nah tengah. Duh. Adi yo. Yén to pentil ci nah tengah mau kebetan. Adi panak pentil cang nyanyangan panak. Anak kecil bagaikan kertas putih yang perlu diisi tinta positif. Wah, sayang. Oh, yén jelék urukin ci kan jelék. Yén melah kar urukin ci, lakar melah. Makanya itu madan karang awak. Oh. Makanya itu pentila. Men kéngkén carané? Urut-urut nas panaké. Nas panaké. Makanya yén seleg ci ngurut, nas panaké seleg masuk. Yén ba seleg masuk, kayang somahé kenyem-kenyem. Kéné cara yén mani yén pilek panak ci bangsa mau ngurut nah. Panak ci niki ketua. Makanya zaman jani kan kan madan karang awak. Kén madan karang awak. Awéné karang awak menjaga diri sendiri, melindungi diri sendiri, minimal ukuran pendidik, keluarga, dan lingkungan dan masyarakat. Nah. Itu ané perlu. Itu madan karang awak. Karang awak. Yén jani kan lain generasi nih. Yén ada kedék di malam, biar apa, apa kedék, apa kedék. Sing tawang lo. Sing tawang. Makanya gumi merunduk. Zaman jani lah gumi Belog Ajung, cara sinoman jelemané. Kéngkén. Sing ada nak matakon ora ino. Maksudnya? Contoh, semangat marabangun kijap-kijap matané pekiaya mun sentulé gedéné. Nyemak HP. Hah? Sing nyemak arit lakar kecari HP jemak. HP jemak. Cekrek. Naik status. Kéngkén. Anu nih. Nak matakon sing ada. Apa begitu? Begitu seret, lakar kayah ben nyemak anu misi bebebet kan di pang tawang seksi. Cekrek. Mandi yuk. Begitu bareng kan di kamar mandi kalau. Makanya liu jadi pemerkosaan kepang-kepang mancing. Oh. Begitu seret sekolah, lén bawa pembagian sekolah, dia mau foto cekrek. Status nih lén. Apa dia? Cekrul nih. Sekolah. Ya kan kau yang masuk di kadén foto no capcay. Hah? Padahal jumah nih makan gerang kan. Kan, kan. Upload no capcay lén bahasanya cekrek, upload no capcay status nih lén. Kéngkén. Maem yuk. Padahal besuka sama gerang rumah. Begitu sakit basané lebihan makan ke WC, ben ngambah HP. Hah? Ambil ada nyakit basan, ben nyakit status cekrek. Ben nyakit status. Apa dah? Aku rela kehilangan dirimu. Langsung jangan komen. Kéngkén. Blelos. Makanya gitu, contoh gumi jani awinan ci aja cang ada nih dia. Dini di Winangun Pura. Pas. Ngiring. sapamargan Ida tabeng wijaning di winangun dané Gusti Patih Warak Wayu Suta. Wih, serem. Tangkiling. Di guminé, gumi tangkiling. Nah. Nah. Ini sugra Pak Gusti durus medal. Wéh, sekarang kau pakai Pak Gusti bungut sih. Oh, balingsir. Dané Gusti Patih Pak Gusti. Mana kayak ngomong? Kan di warung biasanya Pak Gusti. Kalian di warung. Ayo singkat durus medal tuh. Sak ini kayak penting. Ah, ini Ratu Gusti Aji. Pekak, pekak. Ada. Lu di jalan. Terus medal pun. Medal.